Kayak, manil ladzi yajlisu bi qurbi thalibah? Manil ladzi yajlisu bi qurbi thalibah? Naqul fil jawab, innahu muallimuha. Innahu muallimu at-talibati. Walakin la hajata lana idza dzikra kalimat talibah, bal yakfina an nadhkura ad-dhamir niyabatan anha. Baik. Innahu muallimuha. Baik, cuma fil ijabah al-manfi naqul innahu laisa muallim. Oh, hadha khata. Innahu laisa muallimaha. Baik. Innahu laisa muallimaha. Baik. Innahu laisa muallimaha. أتمنى أن تكونوا قد فهمتم هذه المادة والآن نتدرب مباشرة. طيب إنه ليس معلمها. ليس هنا بدل من أخواتنا ترفع الاسم وتنصب الخبر. معلمة هنا خبر ليس. أين اسم ليس؟ اسم ليس ضمير مستتر عائد إلى الهاء هنا. أقول إنه ليس هو معلمها. طيب الآن بناء على المثال سنحل التدريبات. بناء على المثال berdasarkan contoh sanahullu at-tadribat. Kita akan menyelesaikan latihan-latihan. Baik. Ana aqra alaikumul asila awalan. Manil ladzi yaqumu baina yadayk? Ya, ini kalau diterjemahkan siapa yang berdiri di antara kedua tanganmu, tapi tidak mungkin. Ya, siapa yang berdiri di hadapanmu. Terus manil lati ta'akulu ma'al ustaz? Ini yang ditanyakan adalah perempuan. Manil lati ta'akulu ma'al ustaz? Siapa yang makan bersama guru? Manil ladzina yaskununa bijiwarika? Ya, siapa orang-orang yang tinggal di dekatmu? Terus manil lati yadkhulna 'alal mudir? Manil lati yadkhulna 'alal mudir? Ingat kalau dakhala yadkhulu, kalau masuk menemui seseorang itu kita menggunakan yadkhulu ala. Kalau masuk ruangan yadkhulu fi. Huwa yadkhulu fil ghurfati. Dia masuk menemui guru. Huwa yadkhulu 'alal ustaz. Baik. Siapa yang masuk, ya, yang masuk bertemu direktur. Baik. Manil ladzi yamshi nahwal musyrifain? Manil ladzi yamshi nahwal musyrifain? Siapa yang berjalan ke arah dua konsultan itu? Terus manil lazani yaqifani bijanibil ustaz? Siapa dua orang yang berdiri di depan guru itu? Terus manil latani tusa'idani dhaifa daiman? Siapa dua orang, maksudnya dua orang perempuan yang membantu tamu itu selalu? Terus manil ladzina yastahibuna al-um? Manil ladzina yastahibuna al-um? Hanya siapa mereka yang mengikut sertakan ibu, yang mengikut sertakan ibu. Terus manil lati yasmahna lakum bizahab? Ya, siapa wanita-wanita yang memperkenankan kalian pergi? Terus manil ladzi yaftahu lakal bab? Siapa yang membukakan Anda pintu? Coba ini kosakata yang ada dalam kurung ini. Mudarrid itu pelatih, zaujatun istri, pasangan. Jiranun tetangga, jamak dari jarun, jarani, jiranun. Terus sadiqatun itu teman. Rafiqun itu rekan. Muraqibani dua pengawas. Sadiqatani dua teman. Auladun anak-anak, banatun. Oke, syaqiqun ini saudara kandung.
ya, saudara kandung, satu bapak satu mama. Baik, alan sanahulu hadhihi at-tadribat wa ana ufsihu fursatan liman yatafaddalu bil ijabati awwalan. Baik, man yatafaddalu bil ijabah. Baik, hal yang satu ahadul wal ijabah. Man? Ana Ustaz. Fadali, ana atau alaiki bil asila. Baik. Man alladhi yaqumu baina yadayk? Innahu mudarriba. Innahu mudarribi. Coba perhatikan, kalau di sini talibah berarti mudarribah. Tapi kalau saya, kamu berarti ana jawabannya. Ya. Man alladhi yaqumu baina yadayk? Jadi innahu mudarribi. Innahu mudarribi begitu ya. Oke, Nah, baik, nastawir. Manil lati ta'akulu ma'al ustaz? innaha Jadi ingat innaha tunggu sebentar ya. Kata innaha, zaujatu. innahu dan seterusnya itu diambil dari kata yang ada dalam kurung ini. Yang kita maksud itu innahu, innaha, innahum, innahunna. Jadi fokusnya pada kosa-kosa kata yang ada dalam kurung ini. Ya. Jadi kalau mudarribun innahu, mudarrib zaujatun innaha, jiranun innahum, sadiqatun innahunna, rafiqun dan seterusnya. Oke, coba saya ulangi. Manil lati ta'akulu ma'al ustaz? Innaha zaujatuhu. Nah, innaha zaujatuhu. Baik. Manil ladzina yaskununa bijiwariki? Innahum jirani. Innahum jiran. Baik. Manil lati yadkhulna 'ala al-mudir? Innahunna sadiqatihi. Sadiqatu. Doma. Sadiqatuhu. Nah, innahunna sadiqatuhu. Baik. Manil ladzi yamshi nahwal musyrifaini? Innahu rafiquhum. Huma. Musyrifaini. Innahu rafiquhuma. Nah, innahu rafiquhuma. Baik. Manil ladzani yaqifani bijanibil ustaz? Innahuma murakibanihi. Hilangkan nunnya kalau diidafatkan. Hilangkan nunnya. Murakibahu. Murakibahu. Ya, ingat ya, kalau isim musanna diidafatkan nunnya hilang. Sama dengan jamak muzakkar salim. Ya, jamak muzakkar salim dan isim tasniah kalau dijadikan mudhaf itu nunnya hilang. Oke. Terus manil ladzani yaqifani bijanibil ustaz? Coba ulangi. Innahuma murakibahu. Nah, innahuma muraqibahu ya'ud ila ustaz. Baik. Manil latani tusa'idani dhaifa daiman? Innahuma sadiqatahu. Innahuma sadiqatahu. Baik. Manil ladzina yastahibuna al-um? Innahum auladuha. Innahum auladuha. Baik. Manillati yasmahna lakum bizahab? Antum Kum bizahab. atau antuna? Innahunna banatukum. Banatuna. Oh, lakum di. Ya. Nah. Innahunna banatuna. Oke. Oke. Manil ladzi yaftahu lakil bab? Innahu syakiki. Innahu
syaqiqi. Innahu Innahum syaqiqi. syaqiqi. Baik. Hawili al-ijabah al-manfiyalah. Kemudian, jadi kalau mudarib laisa, zaujat laisat, ya, jiran laisu, ya, sadiqat lasna, dan begitu seterusnya. Oke. Manil ladzi yaqumu baina yadayk? Innahu laisa mudarribi. Innahu laisa mudarribi. Baik, manil lati ta'kulu ma'al ustaz? Innaha laisat zaujatuhu. Fathah akan laisat zaujata. Zaujatahu. Ya, ini tadi contohnya ini saya bilang tadi salah saya laisa muallimah. Laisa muallimah, ya. Itu karena di situ barisnya nasab. Oke. Terus man Zaujatahu. zaujata. Jadi innaha laisat zaujatahu. Innaha laisat zaujatahu. Oke. Manil ladzina yaskununa bijiwarihi? Innahum laisu jironai. Jirani. Jironi. Innahum laisu jirani. Ya, mereka bukan tetangga saya. Oke, terus manillat yadkhulna 'ala al-mudir? Innahunna lasna sadiqatihi. Nah, terus manilladzi yamshi nahwa al-musyrifain? Innahu laisa rafiqahuma. Innahu laisa rafiqahuma. Oke. Manilladzani yaqifani bijanibil ustaz? Innahuma laisa murakibahu. Alif dirubah menjadi ya pada posisi nasab. Murakibai. Muraqibai. Ya, coba ulangi satu kali lagi. Manil ladzani yaqifani bijanibil ustaz? Innahuma laisa murakibaihi. Innahuma laisa muraqibaihi. Baik. Manil latani tusa'idani dhaifa daiman? Innahuma laisata sadiqataihi. Innahuma laisata sadiqataihi. Baik. Manil ladzina yastahibuna al-um? Innahum laisu auladihi. Auladiha. Auladaha. Ya. Karena itu jamak taksir karena nasabnya fathah. Innahum laisu auladaha. Innahum laisu auladaha. Baik. Manillati yasmahna lakunna bidzahab. Saya ubah aja sekalian. Manillati yasmahna lakunna bidzahab? Innahunna lasna banatina. Innahunna lasna banatina. Baik. Manil ladzi yaftahu lakil bab? Innahu laisa syaqiqahu. Ana. Kan ada kata laki itu. Lakai. Nah, Ya, Ustaz. coba saya ulangi. Manil ladzi yaftahu lakil bab? Innahu laisa syaqiqi. Nah, innahu laisa syaqiqi. Innahu laisa syaqiqi. Baik, kaifa binisbah lil akharin fahimtum jami'an? Ana arju an tafhamu jami'al madda likay yumkinakum istihdamuha fi ma ba'd. Hunaka amrun mu'sifun haitsu ra'aitu katsiran min at-tullab alladziina yataqaddamuna lil imtihan
la yafhamuna ma katabu fi rasailihim. Ada amrun muqsitun haqqan, mumil, mukhifun lil ghayah. فهل هناك من يسأل؟ هل هناك من يسأل؟ فإذا لم يسأل أحد أي أحد منكم فنحن إذا نتحول إلى تدريب اثنين. Tadrib itsnaini mubasyarah. Baik. Ya, coba perhatikan. Hal talib munafisuka. Jadi lihat hal talib munafisuka. Ya, hal talib munafisuka haqqan. Apa mahasiswa itu sainganmu yang benar-benar sainganmu? Bitabai. Tentu. Innahu munafisi haqqan. Dia betul-betul saingan saya. La bala'atabiruhu munafisan haqqan. Ya, jadi antum pakai nanti atabiruhu. Kalau misalnya kalau pertanyaan halil talibatu munafisatuka haqqan bitabai innaha munafisati haqqan. Jawaban negatifnya la bal a'tabiruha munafisatan haqqan. Atau misalnya saya pakai jamak misalnya ya. Halitullabu munafisuka haqqan bitab'i innahum munafisiyya haqqan. Ya, bitab'i innahum munafisiyya. Ingat jamak muzakkar salim pada saat disandarkan kepada dhamir ana sama bacanya pada posisi rafa, nasab dan jar. Ya, sama bacanya. Jadi tetap misalnya mereka saingan saya, hum munafisiyya. Itu posisinya rafa, hum munafisiyya. Saya melihat saingan-saingan saya, ra'aitu munafisiyya. Sama dengan tadi, saya butuh saingan-saingan saya. Ahtaju ila munafisiyya. Ingat ya, jamak muzakkar salim pada saat disandarkan kepada dhamir ana, maka ketiga-tiganya baik rafa, nasab dan jarnya sama bacanya. Ya. Kecuali kalau musana dua orang misalnya dua orang munafisaya. Kalau rafa nasab yang munafisaya. Oke. Nah. Baik. Jadi lihat perhatikan. Halil talib munafisu haqqan. Apa mahasiswa itu sainganmu betul-betul atau sesungguhnya boleh ya. Bitabi innahu munafisi haqqan. Tentu dia betul-betul saingan saya. La bala atabiruhu munafisan haqqan. Tidak, tetapi saya menganggapnya saingan sesungguhnya. Oke. Sekarang kita ini jadi coba perhatikan kalau dua orang munafisa, karena ini munafisah nih. Apa yang hilang di situ? Nunnya. Jadi nun pada saat isim musanna tadi seperti saya bilang, isim musanna pada saat disandarkan atau diidhofatkan kepada isim yang lain maka nunnya hilang. Terus alifnya itu tetap dia berubah menjadi ya atau ya pada saat dia menempati posisi jar atau nasab. Ya, jar atau nasab. Baik. Coba perhatikan. Hal talibani munafisaka haqqan. Ya, apa kedua mahasiswa itu sainganmu betul-betul? Terus halir rihlatu mufidatun kama taqul. Apa perjalanan itu ya
berguna seperti yang Anda katakan. Terus halil as'ilatu sahlatun lil ijabati anha. Halil as'ilatu sahlatun lil ijabati anha. Apa soal-soal itu mudah dijawab, mudah untuk dijawab. Terus halil babani mughlaqani yaqinan, ya, apa dua pintu itu tertutup pasti, maksudnya secara meyakinkan. Terus halil banatu aniqatun kama qulta, ya, apa anak-anak perempuan itu anggun-anggun seperti yang kamu katakan. Terus halid duyufu raji'una anka yaqinan. Raja'a diikuti an itu artinya menghindari. Ya, apakah tamu-tamu itu menghindari Anda? Ya, secara meyakinkan. Terus halid talibatani zakiyatani fi'lan. Ya, oke, coba dalam bahasa Arab kata hakon, fi'lan, jiddan, ya, itu artinya sama. Hakon, jiddan, fi'lan. Misalnya kalau saya mengatakan, Anda betul-betul pembohong, ya, anta kazibun fi'lan, atau anta kazibun hakon, atau anta kazibun jiddan. Ya, jadi kata fi'lan, ya, saya betul-betul tidak mengerti. Anna fi'lan la afhamu. Ya, kamu betul-betul mahasiswa berprestasi. Anta fi'lan talibun mutafawwiqun. Anta haqqan talibun mutafawwiqun. Ya, anta jiddan talibun mutafawwiqun. Atau bisa taruh depan ya fi'lan anta talibun mutafawwiqun. Haqqan anta talibun mutafawwiqun. Jiddan anta talibun mutafawwiqun. Ya, oke. Fi'lannya itu kata fi'lan tadi. Bukan kata kerja, pekerjaan kan. Terus ya halil musyarribuna munsifuna tau'an, ya, tau'an ini pengertiannya secara sukarela. Apa para perusuh pengacau itu sadar secara sukarela. Oke. Terus halil adwani mustaslimani karhan. Nah, karhan ini maksudnya secara paksa. Apa kedua musuh itu menyerah secara paksa? Oke. Terus halin nisa'u mar'ubatun fi'lan. Apa wanita-wanita itu kaget betul-betul? Baik. Al-an ufsihu fursatan liman yatafaddalu bil ijabah. Man sayujib? Man sayujib anil asilah? Nah, baik. Nah, mana aqra alaikil asilah? Baik. Halit talibani munafisati haqqan? Bittaba' innahuma munafisaya haqqan. Baik. Halir rihlatu mufidatun kama taqulin? Bittaba' innaha mufidatun kama taqul. Kama akul. Kama aqul. Disesuaikan ya, kama. Tadi saya tanya Nah, kama taqulin jadi kama akul. Jadi nah. Jadi bitabi innaha mufidatun kama akul. Baik. Halil as'ilatu sahlatun lil ijabati anha? bittaba' innaha sahlatun lil ijabati anha. Baik. Halil babani mughlaqani yaqinan? Bittaba' innahuma mughlaqani yaqinan. Baik. Halil banatu aniqatun kama qulti? Bittaba' innahunna aniqatun kama qultu. Baik.
هل الضيوف راجعون عنك يقينا؟ بالطبع إنهم راجعون عني يقينا. طيب هل الطالبتان ذكيتان فعلا؟ بالطبع إنهما ذكيتان فعلا. طيب هل المشاغبون منصفون طوعا؟ بالطبع إنهم منصفون طوعا. طيب هل العدوان مستسلمان كرها؟ بالطبع إنهم مستسلمان كرها. إنهما إنهما مستسلمان كرها. طيب هل النساء مرعوبات فعلا؟ بالطبع إنهن مرعوبات فعلا. Oke, selanjutnya pakai atabiru ya. Baik. هل الطالبان منافسيك فعلا منافسيك حقا؟ لا بل أعتبرهما منافساي حقا. Ya, enggak usah pakai dhamir, langsung munafisa ini haqqan. Ikuti aja contoh. Enggak usah pakai Munafisina. anak. Enggak usah pakai anak. Jadi langsung munafisa ini haqqan. Ya, ikuti aja seperti yang terpakai pada contoh. Ya, oke, terus halir rihlatu mufidatun kama taqulin? La bal a'tabiruha mufidatan kama aqulu. Nah, halil as'ilatu sahlatun lil ijabati anha? La bal a'tabiruha sahlatan lil ijabati anha. Baik, halil babani mughlaqani yaqinan? La bal a'tabiruhuma muglaqina yaqinan. Benar. Itu alifnya hanya dirubah menjadi ya, harakatnya tidak berubah. Kalau mughlaqin, Muglaqaini. nah begitu. Terus saya ulangi, halil babani mughlaqani yaqinan? La bal a'tabiruhuma muglaqaini yaqinan. Baik. Halil banatu aniqatun kama qulti? La bal a'tabiruhunna aniqatin kama qultu. Baik. Halid duyuhu raji'una anki yaqinan? La bal a'tabiruhum raji'ina anni yaqinan. Baik. Halid talibatani zakiyatani fi'lan? La bal a'tabiruhuma dakiyataini fi'lan. Baik. Halil musyaghibuna munsifuna taw'an? La bal a'tabiruhum munsifina taw'an. Baik. Halil aduwani mustaslimani karhan? La bal a'tabiruhuma mustaslimina karhan. Mustaslimain. Mustaslimaini karhan. Ya, kalau fathah sebelum dia berarti musanna. Kalau kasrah sebelum dia berarti jamak mudzakkar salim. Ya, oke. Nah, Ustaz. Halin nisa mar'ubatun fi'lan? La bal a'tabiruhunna mar'ubatin fi'lan. Nah, syukran Allah yubarik fik. Hal hunaka man yas'al? لدي سؤال يا أستاذ. تفضل. مسؤول. هل من المجاز لي أن أقول هل الأسئلة سهلة للإجابة عليها؟ Naam, naam. Baik. Kalimat sa'ala yas'alu ajaba yujibu kad yakunu muta'addiyan bi an wa muta'addiyan bi ala. Nah, enggak bahasa. Yujibu alaiha atau yujibu anha. Nah. Halaka soal ahar? Halaka soal ahar? إذا لم يكن هناك أي سؤال فنحن نتحول إلى تدريب ثلاثة مباشرة.
Tadrib salasa. Oke, coba perhatikan. Yara, jadi ini antum cuma disuruh menyambung aja. Yara atau alibu ana ajlisu bihuduin. Yara atau alibu ana ajlisu bihuduin. Jadi kita hanya mengatakan yara ni atau alibu ajlisu bihuduin. Misalnya kalau dikirimannya yara, kemudian antum tajlisuna, berarti kalimatnya yarakum atau alibu tajlisuna bihuduin. Ya, yarakum, begitu seterusnya. Bagaimana kalau saya jamakan misalnya alibu itu saya jamakan dengan tulab. Jadi jawabannya yarani at-tullabu ajlisu bihuduin. Bagaimana kalau misalnya perempuan? Katakanlah atau libat. Talibat ya taro atau libat. Kita baca tarani atau libatu ajlisu bihuduin. Ya. Terus bagaimana di bawahnya? La tarani atau libatu illa wa ana ajlisu bihuduin. Ya, la tarani atau libatu illa wa ana ajlisu. Antum bisa mengatakan wa ana jalisun boleh, atau wa ana jalastu, atau illa wa qad jalastu. Baik. Fahim tumada? Saya ulangi. Ma. Yarani atau alibu ajlisu. Jadi ingat ya, kata yara ini tidak pakai an. Justru menjadi salah kalau antum menggunakan an. Ya, tidak boleh pakai an. Oke, yarani talibu ajlis. Ajlis bukan yarani talibu an ajlis. Kalau pakai an itu salah di situ, tidak benar. Ya. Yarani talibu ajlisu bihuduin. La yarani. Oke, coba perhatikan. La yarani talib illa wa ana ajlisu bihuduin. Jadi mahasiswa itu tidak melihat saya kecuali saya duduk dengan tenang. Oke, coba lihat al-mufayyar al-mufakirun. Kemudian antum tunakishuna amran hamman. Antum mendiskusikan hal penting. Ya'uddu at-talib. Ada ya'uddu sama dengan ya'tadiru tadi menganggap. Ya ya'uddu. Ana la afhamul hadisata. Saya tidak mengerti peristiwa. Terus ta'tadiru nisa'u nahnu nansa wa'dana. Kita lupa janji kita. Yaral ustazu anti tuhmilina durusak. Anda mengabaikan pelajaran-pelajaranmu. Yad'umu talibani, dua mahasiswa itu menduga. Ya antuna la tafhamna al-wad'a. Kalian tidak mengerti situasi. Terus ya tabirul bahisuna antum tansayani syai'an muhimman. Anda berdua melupakan hal penting, sesuatu yang penting. Terus tadunnu talibatani anti tansayna wa'daki. Anda lupa janji Anda. Terus ya'udul kha'inu. Ya, si pengkhianat itu menduga. Antum tukhalifuna nizam. Kalian melanggar aturan. Terus yara al-waladani anta tuwathiqu al-ahdath at-tarikhiyah. Anda mendokumentasikan peristiwa-peristiwa bersejarah. Tumatazumud dhaifatani. Ya, dua tamu itu menduga antum tusafiruna ila rif. Kalian berpergian ke desa. Fahim ada? Taib al-an nujibu anil asila binaan mala al-ibarat binaan ala al-misalain. Al-misal al-musbat wal misal al-manfi. Alan man yatafadhal bil ijabah? Man yatafadhalu bil ijabah. Coba salah satu coba menjawab. Man? Bisa?
هل يستطيع أحدكم الإجابة؟ أنا أستاذ. تفضل أنا أقرأ عليك الأسئلة. طيب tidak langsung saja nomor 1. Coba. Yang tidak dibutuhkan pertanyaan. Ya, saya Ya. bacakan sedikit ya. Yara al-mufakkiruna. Coba. يراكم المفكرون تناقشون أمرا هاما. طيب يعد الطالبان. يودني الطالبان لا أفهم الحادثة. طيب تعتبر النساء. تعتبرنا النساء ننسى وعدنا. طيب يرى الأستاذ أنت. يراك الأستاذ تهملين دروسك. Kasih naik sedikit. Yaraki. Yaraki. Ya. يراك الأستاذ تهملين دروسك. طيب يزعم الطالبان. يزعم كنا الطالبان لا تفهمنا الوضع. طيب يعتبر الباحثون. يعتبركم الباحثون أن تنسيان شيئا مهما. طيب تظن الطالبتان. تظنك الطالبتان تنسين وعدك. تظنك الطالبان. تظنك الطالبتان تنسين وعدك. طيب يعد الخائن. يعدكم الخائن تخالفون النظام. طيب يرى الولدان. يراك الولدان توثق الأحداث التاريخية. طيب تزعم الضيفتان. تزعمكم ضيفتان تسافرون إلى الريف. طيب الآن حاولي الإجابة الثانية. طيب وأنت تستخدم أداة النفي. طيب كما في المثال المباشرة. طيب يرى المفكرون. لا يراكم المفكرون إلا وأنتم تناقشون أمرا هاما. يعد الطالبان. لا يعدني الطالبان إلا وأنا لا أفهم الحديثة. حادثة. تعتبر النساء. لا تعتبرنا النساء إلا ونحن ننسى وعدنا. طيب يرى الأستاذ. لا يراك الأستاذ إلا وأنت تهملين دروسك. طيب يزعم الطالبان. لا يزعمكن الطالبان إلا وأنتن لا تفهمن الوضع. طيب يعتبر الباحثون. لا يعتبركم الباحثون إلا وأنتما تنسيان شيئا مهما. طيب تظن الطالبتان. لا تظنك الطالبتان إلا وأنت تنسين وعدك. يعد الهائن. لا يعدكم الهائن إلا وأنتم تخالفون النظام. يرى الولدان. لا يراك الولدان إلا وأنت توثق الأحداث التاريخية. طيب تزعم الضيفتان. لا تزعمكم الضيفتان إلا وأنتم تسافرون إلى الريف. طيب بارك الله فيك. الله يبارك فيك إن شاء الله. طيب كيف بالنسبة للآخرين؟ هل فهمتم جميعا؟ نعم أستاذ. نعم. المادة لابد أن تفهموها لكي يمكنكم استخدامها فيما بعد، وإلا فأنتم ستبقون جاهلين تظنون أنكم متقدمون مع أنكم لا تتحركون وإن خطوة. طيب إذا نتحول إلى تدريب 4. تدريب 4.
Ya, kita beralih ke latihan 54 ya. Oke, coba lihat. Huwa ya'tabiruni ufakiru fi mas'alati. Huwa ya'tabiruni ufakiru fi mas'alati. Ya, maksudnya ini di sini kata mufakirun, ufakiru itu kan fi'il mudhari dirubah menjadi isim fa'il. Itu aja. Ya'tabiruni ufakiru. Dia melihat saya duduk. Huwa yarani ajlisu. Kata ajlisu dirubah huwa yarani jalisan. Ya. Saya melihat kalian tidur. Ra'aitukum naimina. Atau ra'aitukum tanamuna. Jadi saya ubah ra'aitukum naimina. Ya. Saya lihat dia sedang berbicara. Ra'aituhu yatakallamu. Saya ubah menjadi ra'aituhu mutakalliman. Begitu dengan. Baik. Oke, coba lihat perhatikan. Huwa ya'tabiruni ufakiru fi mas'alatin. Jadi itu kalimat yang di ini jadi kita rubah. Huwa ya'tabiruni mufakiran fi mas'alatin. Ya, huwa ya'tabiruni mufakiran fi mas'alatin. Itu negatifnya. Huwa la ya'tabiruni mufakiratan fi mas'alatin. Innama a'tabiruhu mufakiran fiha. Maksudnya begini. Kita balik kalimatnya. Jadi tadinya dia menganggap saya memikirkan masalah, suatu masalah. Jadi kita huwa. Jadi kita mulai dari ini tadi. Huwa la ya'tabiruni mufakiran fi mas'alatin. Innama a'tabiruhu. Tetapi ya, atau hanya saya saja yang menganggap dia memikirkan masalah tersebut. Ya, saya saja yang menganggapnya memikirkan hal tersebut. Ya, oke. Sekarang kita masuk ke ini. Hal ya'dudna. Hunna ya'dudna at-tullab yabhatuna 'anil amali. Mereka menganggap para mahasiswa itu mencari pekerjaan. Oke, berikutnya. Anti tazunnina talibaini yadhhabani lil amali. Anda menduga dua mahasiswa itu pergi untuk bekerja. Terus, ya'tabirunil mudarrisu ahtamu bid-darsi. Guru menganggap saya memperhatikan pelajaran. Terus, nahnu na'tabirukum tashhaduna lana bil bara'ah. Ingat ini syahada yashhadu. Ya, kalau asyhadu, ya, kalau saya hanya bersaksi saya asyhadu aja. Kalau misalnya asyhadu laka, ini saya bersaksi untukmu. Kalau lawan kita hanya asyhadu alaika. Apa yang membedakan itu? Ibaratnya kalau kita di pengadilan, hal hunaka man yashhadu laka. Jadi kira-kiranya saksi yang menguntungkan kita. Kalau yashhadu alaina, huwa yashhadu alayya. Itu artinya saksi yang akan memberatkan kita. Ya, yashhadu ala dan yashhadu lam. Ya. Sama kalau kita menggunakan yad'u. Abi yad'u alayya. Berarti bapak yang tidak bagus itu. Misalnya kalau bilang abi yad'u li, ya itu bagus. Yad'u ala itu doanya tidak bagus. Kalau yad'u ini ya, lahum, ya huwa yad'u li, ya mendoakan saya. Doanya bagus-bagus. Positif-positif. Oke, saya kembali. Nahnu na'tabirukum tashhaduna lana bil bara'ah. Ya. Kami menganggap kalian bersaksi, kami bebas. Maksudnya bil bara'ah, maksudnya kami tidak bersalah gitu. Terus yad'umunal munafiqu nastami'u ilaihi kulla yaumin. Orang munafik itu menganggap atau mengira kita mendengarkannya setiap hari. Terus para kumal ummahatu tarji'ani anhunna katsira. Ibu-ibu itu melihat kalian menghindari mereka selalu sering. Terus ta'uddu talibatu at-tullabu yasta'iduna lil amali.
Ya. Saya ulangi. Ta'uddu at-talibatu at-tullaba yasta'uduna lil amali. Para mahasiswi itu menganggap para mahasiswa itu siap bekerja. Terus ya'tabirukuma al-ustazu tatahaddatsani bil lughatil arabiyyah. Ustaz menganggap kalian berdua berbahasa Arab. Terus yahsabuna ala adauna tasdu bihim al-an. Jadi musuh-musuh itu mengira kita menghubungi mereka sekarang. Terus tarani al-muallimatu walidu alal qiraat daiman. Ibu guru melihat saya ya menekuni bacaan itu selalu. Baik, intahina. Baik, Alan, mana satu ijabah? هل يستطيع أحدكم الإجابة؟ Iya, ada yang bisa menjawab? Ustaz, insyaallah. Betul. Nah, baik. Coba ya, hunna ya'dudna tulab. Kunna ya'dudna tullaba bahisina 'anil amali. Coba anti tazunnin. Anti tazunnina at-talibaini zahibaini min amali. Baik. Ya'tabiruni al-mudarrisu. Ya'tabiruni al-mudarrisu muhtamman bid-darsi. Ya, nahnu na'tabirukum. Nahnu na'tabirukum syahidina lana bil bara'ati. Baik. Yaz'umuna al-munafiqu. Yaz'umuna al-munafiqu mustami'ina ilaihi kulla yawmin. Baik. Tarakumal ummahatu. Tarakumal ummahatu raji'aini anhunna katsiran. Baik. Ta'udu talibatu at-tullaba. Ta'uddu talibatu at-tullaba musta'iddina lil amali. Baik. Ya'tabirukum al-ustaz. Ya'tabirukum al-ustazu mutahadditsaini bil lughatil arabiyyah. Baik. Yahsabuna al-a'da'u. Yahsabuna al-a'da'u muttasilina bihimul an. Baik. Tarani al-muallimatu. Tarani al-muallimatu muwaziban 'alal qira'ati da'iman. Baik, coba jawab dengan jawaban kedua ya. Oke, jadi terbalik. Pak. Huwa ya, jadi hunna ya'dudna tullab. Hunna la ya'dudna tullaba bahisina 'anil amali. Innama ya'tabiruna hunna bahisatin anhu. Baik. Anti tazunnina talibain. Anti la tazunnina talibaini zahibaini lil amali. Innama yazunnani ki
zahibatan Hibatan. Lahu. lahu. Oke. Terus ya tabiruni al-mudarrisu. La ya'tabirunil mudarrisu muhtamman bid-darsi. Innama a'tabiruhu muhtamman bihi. Baik. Nahnu na'tabirukum. Nahnu la na'tabirukum syahidina lana bil bara'ati. Innama ta'tabirunana syahidina lakum bil biha. Biha. Bil bara'ah. Syahidina Baik. biha. Oke. Yad'umuna al-munafiqu. La yaz'umuna al-munafiqu mustami'ina ilaihi kulla yawmin. Innama naz'umuhu mustami'an ilaihi kulla Ilaina. kulla yawmin. Oke. Tarakumal ummahatu. La tarakumal ummahatu raji'ina anhunna katsiran. Innama Yaraina. innama Ya. yarai Terus hinna yang mana dibaca ini? tarakum. Innama tarayanihinna. Innama Tarayani. taranihinna roji'atin Tin. ankuma kasiran. Oke. Ya'udu talibat. Ta'udu talibat. La ta'uddu talibatu tullaba musta'iddina lil amali. Innama ya'udduna hunna musta'iddatin lahu. Lahu. Baik. Ya'tabirukum al-ustad. La ya'tabirukum al-ustazu mutahadditsaini bil lughatil arabiyyah. Innama ta'tabiranihi mutahaddisan biha. Baik. Yahsabun al-a'da. La yahsabuna al-a'da'u muttasilina bihimul an. Innama nahsabuhum muttasilina binal an. Baik. Taranil muallimatu. La taraniyal muallimatu muwaziban 'alal qira'ati daiman. Innama araha muwazibatan 'alaiha daiman. Baik. Ma barul akharin. Ma khatbul akharin. Hal antum muhibbun. Kalau nak kemanyasan. Ya, kalau tidak ada bertanya kita pindah ke tadrib khamsah. Oke, wanzuru. Oke, coba. Hal anta munafisu talib. Jadi antum pakai itu sa'abuka dan seterusnya ya. Oke, sa'abuka. Jadi na'am, bal sa'abuka munafisan lahu. Itu pertanyaannya, hal anta munafisu talib. Apakah anda saingan mahasiswa itu? Naam, bal sa'abuka munafisan lahu. Ya, bahkan saya akan tetap sebagai saingan baginya. Atau negatifnya, la lastu munafisan lahu. Biasanya ya la lastu munafisan lahu. Jadi coba perhatikan, hal anta rafiqul amilin, apa anda rekan para karyawan itu? Hal anta musa'idul khubara,
Apa Anda asisten para pakar itu? Hal anta akhul binti? Apa Anda saudara anak perempuan itu? Hal huwa zamiluka? Apa dia temanmu? Hal hiya sadiqatuka? Teman dia. Hal antuma muwazzafa al-mudiri? Apa Anda berdua karyawan direktur itu? Hal antuma malikata al-kutub? Apa Anda, ini perempuan maksudnya ini, apa Anda berdua pemilik buku-buku itu? Terus hal antum muhibbu al-lughatil arabiyyah? Apa kalian pencinta bahasa Arab? Hal anta mustaqbilud dhaifaini? Apa Anda penjemput dua tamu itu? Terus hal antuma mungkiza al-mar'atil mazluma? Apa Anda berdua penyelamat wanita yang teraniaya itu? Man yastatil ijabah? هذه المادة أسهل بكثير. من يستطيع الإجابة؟ فليحاول أحدكم الإجابة. من؟ نعم طيب. صوتك غير مسموع غير واضح. طيب طيب هل أنت رفيق العاملين؟ نعم بل سأبقى رفيقا لهم. نعم بل سأبقى رفيقا لهم. طيب هل أنت مساعد الخبراء؟ نعم بل سأبقى مساعدا لهم. طيب هل أنت أخو البنت؟ نعم بل سأبقى أخا لها. طيب هل هو زميلك؟ نعم هو زميلي. بل نعم بل سيبقى زميلا لي. بل سيبقى زميلا لي. Begitu bacanya. Coba. هل هو زميلك؟ نعم بل سيبقى زميلا لي. Okay. هل هي صديقتك؟ نعم بل ستبقى صديقة لي. Okay. هل أنتما موظف المدير؟ نعم بل ستبقاني موظفة. Kalau antuma jawabannya nahnu. Kalau pertanyaan antuma jawabannya nahnu. Berdua itu. Coba saya ulangi. Hal antuma muwazzaf al-mudir? نعم بل سنبقى موظفا له. Dua orang. نعم بل سنبقى موظفا لهما. Muwazzafaini, maksudnya muwazzafaini lahu. Mudir tidak dirubah. Ya, coba ulangi, saya ulangi. Hal antuma kan muwazzafani, asalnya ini muwazzafani, nunnya dihilangkan. Ya, hal antuma muwazzafa al-mudir? Naam bal sanabqa muwazzafaini lahu. Nah, begitu karena antuma tadi. Jadi kalau ditanya antuma jawabannya nahnu. Ya, na'am bal sanabqa muwazzafaini lahu. Oke. Anggap saja Anda berdua perempuan ya. Hal antuma malikatal kutubi? Naam bal sanabqa malikatain lahu. Laha, kutub. Laha. Oh, laha. Ya, kutub ya, oke. Hal antum muhibbu al-lughatil arabiyyah? Naam bal sanabqa muhibban laha. Tidak bisa. Muhibbina. Karena antum. Antum itu dasarnya kalau itu jamak berarti jawabannya juga jamak. Karena ditanya itu antum. Ya.
Coba saya ulangi. Hal antum muhibbu al-lughatil arabiyyah? Naam, bal sanabqa muhibbina laha. Nah, bal sanabqa muhibbina laha. Oke. Terus hal anta mustaqbilud dhaifaini? Naam, bal sa'abqa mustaqbilan lahuma. Hal antuma munqiza al-mar'atil mazluma? Naam, bal sanabqa munqidaini lahal mazlumati. Bukan, enggak usah Pak halaman dulu, malah saya tidak disebutkan lagi sifatnya Lahat. itu. Iya, Naam. bal coba ulangi. Hal Nah. antuma munqiza al-mar'atil mazluma? Naam, bal sanabqa munqidaini laha. Gitu. Bal sanabqa munqizaini laha. Oke, coba jawab negatif seperti contoh. Perhatikan contohnya. Oke. Hal anta rafiqul amilaini? La lastu rafiqan lahuma. Oke. Hal anta musa'idul khubara? La lastu musa'idan lahum. Baik. Hal anta akhul binti? La lastu akhan laha. Hal huwa zamiluka? La laisa huwa laisa Bagi huwa laisa saja, huwa laisa. Huwa laisa zamilan. la huwa laisa zamilan li. Oke. Hal hiya sadiqatuka? La huwa laisat sadiqatan li. Hiya. Ya. La hiya laisat sadiqatan li. Oke. Hal antuma muwazzafa al-mudir? La lastuma muwadzafaini Nahnu. Kalau ditanya antuma jawabannya nahnu. Nah, la lasna muwadzafaini lahu. Oke. Hal antuma malikata al-kutubi? Enggak payah perempuan. La Lasna. La lasna malikaini laha. Ya, oke. Lagi-lagi dah bawah. Oke, hal antum muhibbul lughatil arabiyyah? La lasna muhibbina laha. Baik. Hal anta mustaqbilud dhaifaini? La lastu mustaqbilan lahuma. Baik. Hal antuma munqiza al-mar'atil mazluma? La lasna munqidaini laha. Ya, hal hunaka man yas'al? Oke, idan natahawal ila tadrib 6. Tadrib 6. Ya, coba diperhatikan ini bacaan. Ya. Sekali ya. Hunaka talibun ya'tadiruni unafisuhu. Wa ana fil haqiqa la unafisuhu abadan. Li'annahu yara fi taharrukati ma yadulluhu ala anani munafisun lahu. Oke, lewatan. Coba ke 6 tadi, ke 6. Tadrib 6 dulu, 6. Coba mundur ke belakang. Oke, coba ya. Coba antum jawab ini. Kaifa ya'tabiru ka talib? Man yastati'ul ijabah? Kaifa ya'tabiru ka talib? Ya'tabiru talibu unafisuhu. Ya'tabiruni unafisu. Oke.
Hal anta ta'tabiruhu tibarahu tujahaka. Ingat artinya hal anta ta'tabiruhu apa Anda menganggapnya sama seperti anggapan dia terhadapmu? Apa Anda menganggap dia sama seperti anggapan dia terhadapmu? Hal anta ta'tabiruhu tibarahu tujahaka. Dari bacaan itu apa yang betul? Jawabannya coba lihat dulu. Wa anna fil haqiqah la unafisuhu. La wa ana fil haqiqati la unafisuhu. Abadan. Oke, bisa enggak pakai fil haqiqah? Jadi la. Ya, ana la unafisuhu atau ana fil haqiqah la unafisuhu. Oke, terus kaifa ta'tabiruhu fi haqiqatil amri? Kaifa ta'tabiruhu fi haqiqatil amri? La unafisuhu. Oh, Ya, oke. Limadha ya'tabiruka tunafisuhu? Limadha ya'tabiruka tunafisuhu? li'annahu yara fi taharrakati Sambung. ma yadulluhu ala yadulluhu. Nah, ala anani munafisun lahu. Oke. Munafis. Fima yara ma yadullu ala annaka munafisun lahu. Fima. Cari yang ada fi-nya. Fi kulli syai'in. Fi taharrukati aja. Fi taharruka. Lihat fi taharrukati. Oke. Hal huwa yunziluka manzilata sadiq? Anzala yunzilu itu bisa aja menurunkan. Tapi kalau begini artinya, apa dia memposisikan Anda seperti posisi teman? Apa dia memposisikan Anda sama seperti posisi teman? Coba. Hal huwa yunziluka manzilata sadiq? Innahu yunziluni munzilatal adu. Nah, jawabannya la. La innahu yunziluni manzilatal adu. Dia memposisikan saya sebagai musuh. Oke. Kaifa binisbati ilaika? Hal tunziluhu manzilatal aduwi aidan? Kaifa binisbati ilaika? Bagaimana dengan Anda? Ya. Hal tunziluhu manzilatal aduwi aidan? Apa Anda memposisikan dia seperti posisinya? La, ana la unziluhu manzilatal adu. Bal unziluhu manzilatas sadiq. Oke, terus afi'lan. Afi'lan. Afi'lan itu artinya betulkah? Afi'lan. Afi'lan ta'tabiru sadiqan mi'atan bil mi'ah. Betulkah Anda menganggapnya teman 100%? Coba lihat dulu dong. La. Coba perhatikan. La, lakinnani a'tabiruhu sadiqan. Jangan pakai lakinan nih. Jangan pakai lakinan. Cukup la a'tabiruhu sadiqan mi'atan bil mi'ah. Oke. Terus kaifa ta'tabiruhu izan? Ta'tabiruhu syarikan. Nah, jadi ana a'tabiruhu syarikan. Oke. Ala yuhimmuka an yakuna laka munafisun? Ini tidak ada dijawab. Ala yuhimmuka an yakuna laka munafisun? Ala yuhimmuka? Tidak pentingkah bagimu punya saingan? Bala. Bala yuhimmuni an yakuna li munafisun. Ya.
Jawabnya bala ini anda kunali munafisun. munafiqun. Oke, sekarang ini diminta, ini kata toalibun, ini kan ada kategori garis bawahnya, toalibun. Coba kita rubah menjadi toalibatun. Coba mana ya Setio? Dibaca aja, sebenarnya kan ada kosakatanya di situ, toalibatun. Mana ya Setio kira? Coba salah satu baca. Anas. Nah, fadal. Hunaka talibatun Ustaz. Hunaka talibatun ya'tabir la Mufrad, jangan dipak. Coba begini. Mufrad, jangan dijamakan. Ustaz. Coba. Ustaz. Hunaka talibatun ta'tabiruni unafisuha wa ana fil haqiqati la unafisuha abadan li'annaha tara fi taharrukati ma yadulluhu ala annani munafisun laha. Tunggu. Ya duluhu itu kasih garis bawahnya ya duluhu. Hu-nya itu ada garis bawahnya. Ya duluha ya. Nah. Ya duluha. Oke, ya lanjut. Li'annaha tara fi taharrukati ma yadulluha ala annani munafisun laha fi kulli shay'in. Innaha tunziluni manzilatal adu wa ana unziluha manzilatas sadiqi lakinnani la a'tabiruha sadiqatan mi'atan bil mi'ati innama a'tabiruha syarikatan ila tahqiqin najahi. Baik, Hasan Allah yubarik. Oke, kita jadikan musanna talibani. Mana setiap talibani. Ana Ustaz. Ya, fadhali talibani. Hunaka talibani ya'tabiranini unafisuhuma wa ana fil haqiqati la unafisuhuma abadan li'annahuma yarayani fi taharrukati ma yadulluhuma ala annani munafisu lahuma fi kulli syai'in. Innahuma yunzilanini manzilatal aduwi wa ana unziluhuma manzilatas sadiqi lakinnani la a'tabiruhuma sadiqaini mi'atan bil mi'ah innama a'tabiruhuma syariqaini ila tahqiqin najahi. Oke, talibatan. Mana setiap talibatan. Talibatan. Mana setiap di jalan? Ya, coba salah satu. Nah, fadal. Talibatan. Hunaka talibatani ta'tabiranini unafisuhuma wa ana fil haqiqati la unafisuhuma abadan li'annahuma tarayani fi taharrukati ma yadulluhuma ala annani munafisun lahuma fi kulli syai'in. Innahuma tunzilanini manzilatal aduwi wa ana unziluhuma manzilatas sadiqi lakinnani la a'tabiruhuma sadiqataini mi'atan bil mi'ati innama a'tabiruhuma syarikataini ila tahqiqin najah. Tulabun.
tullabun. Faluna ila ahadukum al-ijabah li kaila nantazira tawila. Man yastati al-ijabah? Ana Ustaz. Fadal. Hunaka tullabun ya'tabirunani unafisuhum wa ana fil haqiqati la unafisuhum abadan li'annahu yarawna fi taharrakat li'annahum yarawna fi taharrukati ma yadulluhum ala annani munafisun lahum fi kulli syai'in. Innahum yunsilunani mansilatal aduwi wa ana unsiluhum mansilatas sadiq. Lakinnani la tabiruhum sadiqun asdiqa mi'atan bil mi'ah. Innama atabiruhum syuraka ila tahqiqin najah. Baik. Talibatun. Man yastati al-ijabah? Talibatun. فليتقدم أحدكم بالإجابة. Man? Talibatun. Ya, Alexa minkum man yastati al-ijabah? Man sayuhawil al-ijabah? Fadal. Talibatun. Hunaka talibatun ya'tabirnani unafisuhunna wa ana fil haqiqati la unafisuhunna abadan li'annahunna yarayna fi taharrukati ma yadulluhunna ala annani munafisun lahunna fi kulli syai'in. Innahunna yunzilnani manzilatal aduwi wa ana unziluhunna manzilatas sadiqi. Lakinnani la a'tabiruhunna sadiqatin mi'atan bil mi'ati. Innama a'tabiruhunna syarikatin ila tahqiqin najah. Baik, انتهينا من هذا التدريب. الآن نتحول إلى تدريب 7. Ya, kita pergi ke latihan 7. Oke, latihan 7 ini fokusnya hanya ke itu saja, sama materinya, tapi kita fokusnya kepada anak, ya, anak. Oke. Jadi anak ini kita ganti dengan dhamir muhatab. Jadi anta, anti, antuma, antum, antunna. Atau sekalian dengan nahnu. Ya. Coba siapa yang bisa menggunakan nahnu di situ? Nahnu. Mana setiap ijabah? Atau kita ambil saja sampai langsung anti. Mana yastati? Anti. Ana dirubah menjadi anti. Mana setel jawab? Anti. Coba salah satunya. Ana Ustaz. Yang fadal ya, anti. Hunaka talibun ya'tabiruki tunafisinahu wa anti fil haqiqati la tunafisinahu abadan li'annahu yara fi tuharrikatiki
ma yadulluhu ala annaki munafisatun lahu fi kulli syai'in. Innahu yunziluki manzilatal aduwi wa anti tunzilinahu manzilatas sadiqi. Lakinnaki la ta'tabirinahu sadiqan mi'atan bil mi'ah. Innama ta'tabirinahu syarikan ila tahqiqin najahi. Ya, oke. Kita langsung ambil saja sana 2. Antuma. Mana strategi apa? Antuma. Ana Ustaz. Fadal. Antuma. Hunaka talibun ya'tabirukuma tunafisanihi. Wa antuma fil haqiqati la tunafisanihi abadan. Li'annahu yara fi taharrukatikuma ma yadulluhu ala annakuma munafisani lahu fi kulli shay'in. Innahu yunzilukuma manzilatal aduwi wa antuma tunzilanihi manzilatas sadiqi. Lakinnakuma la ta'tabiranihi sadiqan mi'atan bil mi'ah. Innama ta'tabiranihi syarikan ila tahqiqin najahi. Baik. Ya, kita coba dengan antum. Antum. Ada strategi apa? Antum. Yuhawil ahadukum al-ijabah. Ana Ustaz. Fadal. Antum. Hunaka talibun ya'tabirukum tunafisunahu wa antum fil haqiqati la tunafisunahu abadan li'annahu yara fi taharrukatikum ma yadulluhu ala annakum munafisuna lahu fi kulli syai'. Innahu yunzilukum Yunzilu aja, pakai yunzilu. Innahu yunzilukum mansilatal aduwi wa antum tunzilunahu mansilatas sadiqi. Lakinnakum la ta'tabirunahu sadiqan mi'atan bil mi'ah. Innama ta'tabirunahu syarikan ila tahqiqin najah. Ya. Oke, dalam bahasa mereka berdoa kata Rabbi anzilni munzalan mubarakan. Ya Allah, posisikanlah saya pada posisi yang diberkati. Ya, Rabbi anzilni munzalan mubarakan. Oke. Baik, antunna. Mana tadi? Antunna. Man yastati an yusnid kalimat antunna ila hadhil faqrah. Coba satu antunna. Man yastati dijawab? Ya. Tafali jari bahadukum. Ana Ustaz. Fadal. Antunna. Hunaka talibun ya'tabirukunna tunafisnahu wa antunna fil haqiqati la tunafisnahu abadan. Li'annahu yara fi taharrukatikunna ma yadullahu ala anna kunna
munafisatun lahu fi kulli syai'in. Innahu yunzilukunna manzilatal aduwi wa antunna tunzilnahu manzilatas sadiqi lakinna kunna la ta'tabirnahu sadiqan mi'atan bil mi'ah innama ta'tabirnahu syarikan ila tahqiqin najah. فهمتم؟ طيب فليتدرب كل واحد منكم على حل مثل هذه التدريبات لكي يمكنكم فهم اللغة العربية بكل سهولة. فإن من يتمرن كثيرا يفهم كثيرا يفهم بسرعة وإلا فلا. كيف يمكننا أن نستخدم اللغة العربية ونحن لم نتدرب على استخدامها؟ المتدرب الكثير هو الذي يفهم كثيرا، يفهم عميقا ويفهم مستوعبا لأنه يتمرن ويتمرس باستخدام اللغة المباشرة. طيب انتهينا من المادة هذه الليلة وإن شاء الله سنتابع هذا الدرس في لقائنا الآتي. وأنا أتمنى لكم أن تنجحوا في هذه المادة وأن تفهموها فهما جيدا، وكذلك أرجو منكم توسيعها إلى أوسع ما يمكن لكي يمكنكم أن تكتبوا أو تتكلموا بالعربية فيما بعد. طيب وأنا أكتفي بهذا القدر وأستودعكم الله وأسأل الله أن يجعل لنا فرصة نلتقي فيها مجددا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran ilmuka ya Ustaz. Dah, tencoki sekali kira tenang ida tencoki kamu. Ini madana ini. Itu saja kuncinya belajar. Ulang. Darib.